दरवाजा तो बोला कि बात करा दो। तो हम लोग को तो वैसे तो लॉक हो सकता है, मैं भी समझ सकता हूँ। ऑफिसर आकर तो करा तो हमको बताना चाहिए ना, क्या हुआ? वो तो अंदर ही अंदर है। असली प्रॉब्लम क्या है तो प्रेसिडेंट ऑफिसर तो बता सकते हैं ना, प्रेस के साथ तो बात कर सकते हैं। तो प्रेस बात सकते हैं तो हम लोग को पब्लिक तो समझ सकते हैं ये प्रॉब्लम हो रहा है। वो प्रॉब्लम भी नहीं बताया, घर में चुपचाप बैठ के रहेगा। दूसरा जल्दी जनरल का कॉन्स्टिट्यूएंसी एरिया में जाके प्रेस का अलाउ है, यहाँ पे प्रेस भी अलाउ नहीं है। Mari. Obo srai srai saimano tongo. Mo kaisa ragging khaimani ek number lokhon system tamo bo. Saimaya wngya chwngbo. Saimano. Icha khai tongo. Emne khe mo kai ragging ni kai. Are, borok kok check khaina nango, machine check khaimano. Start khaibro tamo VVPAT control unit phunuk tongo tamo. BU, mane ballot unit not responding hinwi. Se onse chwng aro office o report khaikha. Abo borok borok phaikha nai nai bika. Ballot unit je asole VVPAT se nosto hinwi soko, tak VVPAT twi phai tongo. Nge norok miya khai nai da, nai phai da, obo tang abo twi obo nai kha. Nai phai da to borok ni team o present officer team polling person borok material issue khai bo twi. Twi phai abo to joto seal khaijak abo. Material. Hingke oro khwnakha second time tei waisa sokphaikha. Samno bujo phukso. Mane presiding officer. Presiding officer first polling, second polling, third polling tongo. Bo group wise to le. Bono receive. Personal team to wise, team wise le. Na bor to check khaini gor. Miya horo horo check khaini dorkar tongo kintu. Abo check khai tongo thik no. 100 bar check khaini, oro bo check khaini horo. Thik thik de tong. Seal khaijak bwla, boro abo tek khulok liya. Seal bai khe khaini ba. Polling agent. Seal ba. Contractor kugo pabuyo rajniti dol ni agent ni samne jotono phunugwi agoi pasta pasta re 50 ta mari gro. Apre total man nai thik thik da khlai. Ek posi seal khainani. Apre abo tini phungo mokol. To apre tu check khainani nangman no. Ajani tu phebo. Public busung obostha to khoro. Ajani tu phebo seal khaijak phaio do. No, horo check khaina tei check. Abo te niyom bo mai abla ino. Niyom bo check khaina. Sam swkang khuloknai tini phungo mokol. Tini mokol phul ma khuloknai. Agent, polling agent. Ate polling agent no bwskang ma khuloknai. Khuloknai. Ajan je. Sai pasta pasta 50 ta voting booth mari nai total ma sinai thik thik da kam khaimo machine khaiya. Ajang. Jano abo khaijak ya ta. Ate ajang je seal khaijak phaimani. Abono polling agent no bwskang khulok khulok ya koi. Mokol mokol da mokol khe pore khaiji mali to nosto. Mokol khe pore se kaisa seal khai, abo se voting. Nge tai second time phai bo aptin khana bwla sa. Second time khai, second time phai ko bole. Phai ko na. Second time phai ko bole, first time phai ta ka. Ballot, ballot. Second time ballot unit no nainani phai ka boro. Information mane thokai ri hwnwi borok sai thango. Machine puila sai machine kharap sai machine kharap ya sai. Ta VVPAT hamya ko. De puila nai to nok sai ma machine ta checking khaya ma, checking khaya ma karoni na apni ta ang sai puila sa second time phai thang jora. Kaham no sai bolo no sa. Kana kana control unit to jeta phunukgo. BU not responding mane ballot unit not responding khaya. Khaya. Tar ballot unit not responding mane ballot unit disturb tongmani sing sar ka se oro sar borok phaikha. Ballot unit twi. Nai nai khe check khe VVPAT ko dang se mong tiang win sao engineer je expert je phaikha. Iklo polling agent ba bro tongmo bo nuk tongmo. Ballot unit not responding mane. Na bo lek ni ma kangkhe nor horo daisa jodi check khai, aro da check khai tu thik ase, horo lo te check khai no, abo thik thik da. Chwng check khai bo thik thik da respond khai machine. Abo khai khe no daisa dakti khe ma kham ta dakti aro kom khai ma kham. Seal khaijak ma wngla o party polling agent bwskang esa khulok. Nongmo bo constituency ni tei bo wngkok kwlai obo. Mo Thonphola Model SB School constituency. Ramchandra Ghat constituency, office Ramchandra Ghat. Hingke nongoro tam osubida? Osubida khai chwng tini phaikha, chwng 6ta ni simi oro phaimani, je tini voter rok 6ta ni simi tabuk 9ta bajio, tabuk oro borok vote nahimya. Hingke chwngno saklai rwo je machine nosto. Machine nosto ki machine to age election commissioner saka, mane jottono susason odhikar, mane machine joto kaham. Tini tangwi o Sonkhola model polling station tangwi machine kharap dui bar ma patlok. Dui bar paltok paikha? Dui bar. Dui bar tak bosong ya khe chwng koita somoi vote nai. Kintu ain no to Bidhan Sabha ni kendriya sorkar je ain no to sare 7ta no election nai vote nai. Kintu tak bo one ekjon phano vote maya ko. 9ta baji tongo tabuk. O jaga ki ngo election commissioner Jara sector officer, igine mane polling presiding officer, ta bok tam khai. Tabuk bo kunu 9ta 3 ghonta baje ta kunu borok mutabek naiya, mane kaito vote nani kunu naiya. Hingke oro je voter, je hajar hajar voter bok bahai khe vote ri thanai. Nongoro bwswk voter rok tongla o wngkha? Oro to 1200, 1300 moton tongo voter. Hingke ta presiding officer khe tamo rok sanang no? Presiding officer chwng mal simi aro iko security tong tong guard, habiya chwngno. Hingke chwng tong phain sari. Hingke o jaga je chwng sao je rajyo se sai tongo Modi sorkar. Sara Tripura te India te sob sushason. এ কি সুশাসন? হ্যাঁ, 3 ঘন্টা দাঁড়িয়ে ওখানে ভোট দেওয়া হবে না? এটা কি সুশাসন না শালা? সুশাসন kha? Machine, machine তো আমরাও আগে ট্রেনিং দিয়ে আইছি, এরকম সব ইলেকশন কে আইছি, কিন্তু এরকম তো পাইছেন না, এরকম মা হাইnya kho. হ্যাঁ, ইলেকশন কমিশন এই যে খোয়াই, গুলচমুনি, সাইটং সমিনা, job sob thikthak, 7taয় vote wngnai, 4ta o ses wngnai, nok khnaya da? Apni song khnaya da? Machine okay, sob okay, কোনো বেজাল kwrwi। তিনি আজকে কেন এখানে ছনখোলা model LP school polling স্টেশনে কেন ভোট হয় না? আর 9টা বাজে এখনো, একটা ভোটও পড়ে না। এটা কারণ কি? শুধু এই ছনখোলা না, এখানে রামদয়াল তিনটা সেন্টার আছে, ওয়ান্ডালং, ঠাকুর, রামদয়াল বাড়ি, এখানে বলে মেশিন নষ্ট। এ কি হতে পারে? এরা কি মেশিন, এই অবস্থা হতে পারে নাকি? এখানে তো বোঝা যায় পুরাপুরি। প্রেসিডেন্ট অফিসার কি বলবো? আছে এখানে, প্রেসিডেন্ট অফিসার। এখনো আমি একটা অনুরোধ করি, তাড়াতাড়ি যাতে আমাদের এখানে ভোটারগণ আছে, মা বোনরা অনেকটা আছে, কিন্তু তাদের ভোট দিবার জন্য মানে চেষ্টা করেন তাড়াতাড়ি, তাহলে বিরাট একটা আন্দোলন হয়ে যাবে। এটাই বলে আমার শেষ। Bebosta kwrwi, kunu phano bebosta kwrwi. Chwng je wngko miya horo mai chai thumani chwng kunu ma chaya cherai khonai ahaino oro kwlai tongphaibaikha. Hwnkhe abswk kosto khai rina phaimani chwngno thik mote phan rina nang bwle. Phaiman sakha de. Oro. Chwng vote rina bagwi phaimani. Hwnkhe tak tam wngkha? Tak bo ma riya chwng oro 6:30 ni simi line bachamani chwrai bwsa twi laiwi. Hwnkhe koita ni hoite vote nana kok tongma ba oro tini? Koita ni hoite borok 7ta ni hoite vote nana tongmani. Hwnkhe tabuk aswk hakchal chwng Agartala ni aswk hakchal ni kosto khe phaima chwrai bwsa bo gwnang. 1 bosor se kaya kho chwrai bwsa iko baire o se chwrai bwsa twlangma toni sio. Hwnkhe tangwi borok hopung sapung borok tamno duty ri ba oro bo. Borok machine no duty riya da, borok tamno duty ri borok. Hwnkhe borok tak tamni saba nokno khe? Borok tabuk machine derajak hinwi sao chwngno. Hwnkhe chwng tabuk vote rilailiya, tala siriwi tonwi risinai, aphuru khe borok chwngno tam khai manani. Borok tamo sapung hopung oro machine no duty ri tonglaina bwle. Hwnkhe tabuk norok ghonta khe bwswk oro bwthagwi tongkha, obo hai khe nasingwi? Pura 3 ghonta se laijak chwng. Hwnkhe tabuk kebo vote khoroksa phano ma riya kho? Khoroksa phano ma riya kho vote tabuk. Bokhorok mihimlai ahaino chwng kwlailai tongbaikha baksa. 3 ghonta naisingma tongbaikha re.